Tak Tipra Motha phangthung, IPFT phangthung, borok bai alliance o thanglai se. Borok sorkar chalogwi nai, borok decision maker ya se o jaga o. Tarpore o ADC mankha agi Congress bai dai hinwi wansugwi, tak bude mano hinwi bui asa asawi IPFT rok khaio, Tipra Motha rok khaio. Phiya ba norok CPIM to Jiten Chaudhary sir, Dosoroth theke suru khai norok no sorkar ruling government ma chalok shanti sompriti unnoyon hinwi nai. Pahari Bangali bai bai mile mise thakte chai, biya korle khoti nai hinwi norok slogan kisa khaisi. Amar nam, tomar nam, moddhe hoilo Vietnam hinwi norok sa khaisi. Sobar rokto lal, ek rokto lal hinwi sakha. Abono manwi no norokno 25 ta bosor achuk rwkha rajyo o. 35 ta bosor se, puilani 10 bosor hisabe hwnkhe. Kintu norok tabukbo ki rule o tongwi bo norok 35 ta bosoro paharo hataio twi khanwi maliya, hataio rojgar rwi maliya. Tabukbo bumarok gola twinwi ma bachao hai se. Oboni daitto Tipra Motha obo to sorkar ruling ya se chwng to ruling o thang phano chwng o accord rok de ma de mano thangma se hai se. Gajo kokno norok bibranto khai bujok amswk se bwle. O jaga o tabuk Are, ang or jaga Tiprasa ni hinwi norokno kok bai hinwi phai khe, norok ta khe party hinwi sao kha. Aphuru norok je 75 bosoro twi khanwi maliya, borok se hatai kotoro Longtrai o, borok ano twi mineral water khanwi rwgo bai. Is manu ya norok twi khanwi maya. Borok mai se machaya, thaichumu phalo, lama kinar kinaro, muikhun duiso muya phalo. Dino 200 taka de rojgar tong kwrwi, kabwi kwbagwi nai dophani bagwi samung tangwi nai, ano rang tepsa khoksa masa rwi rohor ai se. Are mai charwi rohoro, mai machaya rok. Tiprasa sikla rok rojgar se maliya nijeni hao, Shillong, Guwahati, Bangalore, Delhi, Mumbai thwngwi thangkha truck driver, buini hotel o samung tangnai. Borok tini ano mai khoksa charwi rohoro, lama kwbagwi kabwi rohoro. Tangwi kam. Abo norokni emotion no kok saya de, norokni bwkhao kok saya de. Chini bangthai silai twi nai choba ma khaikha. Are Kalputhri o 3.5 bosor tongkha, 3.5 bosor chopjagwi tongkha se. Will power kwrwi khe bo kwthang phirok se phaimaya se. Othocho Tiprasa rok kuno somoi Noyonbasi Jamatia haino kobor khai khibibo baksa borok hamya rok. Kuno somoi Biswa Debbarma haino bwthar khibibo. Kuno somoi nini ei, nini Bikram Joy Rupini hai sono chwng kwmawi ma thango. Bikram Jamatia, Bikram Jamatia no chwng kwmai thango, nijeni borok bwthar laio, hamya khlai laio. Ang ano bo hamya khlainani chesta khlai tongo tabuk. Bubagra no daily daily mung sitra khlainani chesta khlai tongo. O dam khaino sao nai se bolong borok se bo hai singrai se sao nai. Omo hai khe sawi tongo ano lama o ma sai phano sasinai to din chup tong khai se. Lama o ano shut down khaina nai lai khai se. Onek risk khe omo hai khai se. Tarpore borok rok protiniyoto hamya sai tongo. Saimaya borok rok kwrwngjak dano shut down khainai rok bai. Shut down khainai try khainai rok joto khai mani. Omo hai khai dophani bagwi choba khai tongo. O jaga o chini atasong phaima bagwi bono belai belai khe most welcome tei khabai lamsogwi ang kwbangma. Tei swkang phaijak bono bo kwbago, hwnkhe teibo phai tongo, tei train bai teibo kosto khe phailai tongo. Phaidi, chwng chini leader of TMP, Chief Whip, Chief Whip hwnkhe leader ni hwnwi mano, leader of assembly, bini khugo se kok kisa thani khwlaibainai, chini borom gwnang MLA Gulagati bini khugo bo thaisa thani khwlai, bini joining rwmani, tei chini down thai sengkrak boni bagwi kok sana kwrwi, bini khugo bo thaisa thani khwlaibainai, bini khugo se thaisa thani puila khwnangnai, boni pore EM dara. Ono phai. Thanai talsa ang Facebook o nai tongo, YouTube o ang nai tongo. Specially thanai 2 weeks rogo wngkha na. Kwbangma jaga o no invitation rohormani. Kwchakni wngthung, BJP ni wngthung, kwbangma leader phano invite khaikha. Phiya ba chini mothani le khoroksano phano nwng invite khlaiya. However, chini motha rok uansukha, mo chini dophani cause se, chini dophani cause ni bagwi se mo choba khlai tongo. Aboni bagwi chwng returnees rok tongkha, chwngbo thangwi mo cause no chubainani hwnwi, aboni bagwino ang tini oro phaimani. Chwngno borokno swngjak, kubui kok sao nwng David Murasing no da chubanani thang hwnwi. Actually ang bono chubanani hinwi phaiya. Ang post no se chubanani hinwi phai. Chini dophani bagwi je choba khlainai, jesa phano wngthung, BJP phano wngthung, Congress phano wngthung, CPIM phano wngthung, a post o le ang tei chwng tongo. Aboni bagwi ang koinani muchungo tini. Chwng jesa political parties ni phano wngthung, mo hai dophani bagwi choba khlai simi o le kwchak kwkrang kuphur kosom hinyawi bwskang phaikha haino chanai hinwi ang chongo. Ang nono belai kheno hambai rio dophani bagwi. Nono puila hambai rio. Tamni hinba. Tei ata, sir ni se ata hwnkhe family wngo. Tei hai phano nono borom rwi sir no ma rinai se. Sir ya, bumung se khudi. Tei hai phano tangwi himala nwng je level o, extreme level o dophani bagwi choba khaikha. Ang tini kok sama bagwi onek borok sanai, iko naidi. Bolong borok bai se borok atwi ya khai hinwi sanai se. I don't care, I say. जो बदनामी होगा देखा जाएगा, लेकिन वो बदनामी बदनामी नहीं, जो जाति के लिए अगर बदनामी हुआ तो कोई परवाह नहीं है। लेकिन मैं मानता हूँ कि मेरा दा अमथाई हमारे लिए हीरो है, नेताजी बराबर है। 3.5 साल बांग्लादेश के जेल में रहा, कालकोठरी में रहा, लेकिन हमारे लिए, तिपरासा के लिए, तिपरासा का कॉज के लिए फाइट किया और आगे भी करेंगे और ऐसा आदमी को हम सैल्यूट करते हैं। Belai kheno hambai, aswk sacrifice jotono khlai tongo hai se, in our own capacity, ang simi ya. Even chwng choba khlai tongphuru, kisa misa chwngno chuba hornai, borok bo sacrifice no khlai hai se. So sacrifice is sacrifice. Yes, yes. Kwbang kisa hini kwrwi, nwng tini ajan simi omtwi tole hini phaikha. Talni rok na khna na. Talni lai. Talni laikha. Mo bo kaisa sacrifice. So ang sanani muchungmani kha akono kok phadi. Tipra Motha phun, omtwi phun, atwi phun hinlaiyawi dophani bagwi choba khlaimani, dophani cause no chwng thansa wngnani nango. Ang agi bo sajak, tabuk bo sanai. Thansa chwng wngwi manya. Sorry, sorry. Because Sorry, thansa chwng wngwi manya because thansa chwng wngwi manya because अरे, इधर आ जल्दी सीधा। सीधा जल्दी। जल्दी सीधा आ जा इधर। Chwng kwthalai le samung tangman le a kok samani. Kwthaui le chwng samung tangnani nangnai. So ha tei dophani matter o hwnkhe chwng kwthanani no nangnai. A kok se ang kwthalnani muchungo chini ha tei dophani borok rok. Belai belai kheno hambai.